Vi što poznadoste ljubav jaču od smrti, molite se ljubavi za nas. Što se srećno izvukoste u ovom životu iz mreže prolazne ljubavi, koja je kao malo boje na steni, što kiša spira, što propovedaste da je ljubav tajanstvenija od tela i večnija od zvezda na nebu, što kroz ljubav razumedoste i drvo i kamen, i zvera u gori i ribu u vodi, jer ljubav lomi pečate sviju tajni i sve stvari se pokazuju nage ljubavniku svome, što ljubavlju ispuniste sve proroke, zadovoljiste sve religije i pokriste sve zakone. Najveći osvajači, ko je jači od vas? Najveći mudraci, ko je mudriji od vas? Najređi dragulji, ko je malobrojniji od vas? Bogovi, što videste sebe u Bogu i Boga u sebi, što imate veću čast od angela, jer angeli postaše angelima bez muke i mučeništva. Vama se molimo i poklonimo, molite se Bogu za nas. Da se i mi očistimo od prizračne ljubavi koja se završuje mržnjom. Da i mi krunišemo našu veru i nadu krunom u kojoj sunca predstavljaju malu vrednost. Da i mi pogledamo i poznamo i zarađujemo sa radošću. Da i naš život postane trosunčano sijanje, slično onome od koga dolazi sve sijanje nepomešano sa tamom. Da i mi sagledamo u sebi večitu devojku i prevečnog sina devojačkog i duha golubinjeg, mučenici velike ljubavi. Samo je stradanje vaše manje od ljubavi vaše. Svaka ljubav zemaljska donosi stradanje veće od te ljubavi. A vi ste zaljubili ono što je duže od vremena i šire od prostora. Čujući za vaša stradanja, vaša smrtna braća drže ih za neverovatnu i nepodnošljiva. Samo zato što se oni, istina, mogu preneti u vaša stradanja, no ne i u ljubav vašu, u smisao vaših stradanja. O, kad bi se mogli preneti u ljubav vašu! Sva vaša stradanja bila bi za njih igračka kao što su bila i za vas. Kao što je hladna kiša i duvanje vetra u noći igračka za majku što hita detetu svome na domu. Onome ko ima cilj veći od svijeta i svijet ne može ništa. Onoga ko hita domu širem od prostora, prostor ne može zadržati. Onoga ko ima ljubav skuplju od vremenih tvorevina, vreme ne može ni sprečiti ni pregaziti. Kroz sve kršine i olujine ljubav vodi svoje ljubimce i vuče ih sebi. Vladika Nikolaj Velimirović. Mučenici velike ljubavi, molite se Bogu za nas.